apna laga kase rakhishi. Aru eke logot aha tinta area laga leaders khan. Aji se ama tinta area laga dukh apna ke samjhai dibole, apna ke dibole ama khan ahi ase. KU laga meeting te attend kura nai. Ama public laga dukh bi dangor ase koina ama khan ekta chithi likhi kena apna osor te ahi ase. Meaning ama khan laga dukh toh 702 National Highway. Toh ama area, tinta area jaga te. Longleng to Longjing, eneka first DPR eneka pai thakise. Ama khan bishi khushi pai thakise, bishi luki thakise. Ama khan land owner khan bi 50 rupees adha kat department ke di kena bishi ama khan mon khushi pai kena welcome kuri thakise. Hoile bi aste aste kuri kena joa mahina 22 May te final alignment toh niche phale hoi jaise, eneka khobor paise. Etu para moikhan 28 te jai kena KU te discuss kurise. Kali executive function 5 June te discuss kuribo, ena koise. Kali discuss kurise, ama khan bhabona te aha nai. Etu para ama khan adha meeting te olai jaise. Adha meeting te olai kena aji bi attend kura nai, apna osor te ahi ase. Ama khan laga dukh, ama khan laga people toh etu ase. Etu sai kena apna morom kura ase. Aji etu kagos toh Delhi pohonchai dibi koi kena etu kagos se apna ke. Thank you, sir. Time dise, khushi paise. Ami khan public laga dukh toh hoile government te kobole olai. Aro highway toh hoile public welfare karne ase. Toh ama tinta area te toh Tobu, Mopong, Longjing te toh hoile etu road connection toh nai. Toh highway ekta te aha bi kono rokom etu bi niche te aro divert kuribo koa toh hoile moikhan ke mon nohoi. Moikhan ke satisfied pa nai. Etu karne first DPR kineka ase, ama government hoile, ama DC, ADC apna duijon hoile, Chief Minister logote, Government of Nagaland logote, purana DPR nishina hi etu forward kuri dibi. Ami khan etu Konyak ke nimila laga eku nai. Khali development na. Moikhan la side te toh highway ekta toh thakibo lage. Ena hua nai koile toh ami khan toh etia toh upai nai. Aru Mon headquarter te pongji bole moikhan karne rasta nai. Etu karne etu toh ama KU para sabo lage koa time te toh olop moikhan bhabna napongja hoi ja para. Thik ase, etu KU ama khan toh lena dena nai, dibole toh government ase, Delhi government ase, Nagaland government ase, government laga khobor lobo. Aru land owner khan laga etu, tai khan laga khobor lobo karne moi khan toh, share logote tok pongjai dibo koina, moi khan laga etu tok toh hoile koi dibo koina ahi ase koina, moi ekdum short te etu kotha koi ase. Thank you. Sir, ama tinta, Tobu, Mopong, Mokong, Longjing bitor te ama land owner ase, ama Soba Pusi laga all village laga ase, aru notun bosti bi ahi kena ase. Land owner toh etia home area para aha toh land owner toh ama Soba Pusi laga thakise. Toh 702 laga hisab hoina kiman bi jaise, jaise. Etia 702 te aman no objection toh di dise, etu hobo. Aru second, etu alignment karne toh aman land owner khan toh etu no objection toh aman nadibo koina aman toh duita bosti laga etu dikha toh tate thakibo koina etu janai di ase. Thank you. Government of India para satellite para proper map para hi tahan etu choose kura laga ase. To especially etu jaile bhal asile, tahan etu meeting kuri loise. Na, to kobole ase apna ke. Actually, DM sir to nai, na? President ase. Moi to Longjing laga, land owner laga president ase. Aru etu to Tobu union president ase. Tobu laga. Ama khan tinta unit, three unit. Ama khan area te 702 National Highway to ahi thakise. Hoile bi elected member khan para, Konyak leader khan para, Etu 22 May te final survey tu immediate kori loi jabole enka hoise. Etu para ama khan machine na loi kena 28 te advisory board photo te jai. Tai khan koise, kali joa kali discuss kuribo koise. Executive council meeting te na. Open ekta mari. Hoile bi kali discuss kurise, ama khan ke satisfy hua nai. Etu rasta tu pani tu ama khan highway dia nai. Nijor phale survey kurise. Etu para ama khan adha meeting te olaise. Adha meeting te olai kena etu DC ke bi ekta copy dise. Etu copy adha ke bi bujai dibo koi kena ama khan jaga tinta unit, public unit khan sob ama khan ete ADC para ahi kena eta jaga te jai ase. Etu para etu copy apna ke di ase. Government salary lang ya ka nunggu. Aru ama khan laga aim ase, 2014 te ki DPR ase, etu ke ahibo lage. Ama laga jaga te. 2014 te? 11 1 te. Etu ase.